Toprakta nefis yoktur. Topraktan gelen Adem'de nefis var da özünde nasıl olmaz? Balçıktan yaratılan Adem'e giydirilmiş gömlektir nefis. Deniz bile cesedi kıyıya vurur. Bu benim değil, senin der. Toprak görevini her daim yerine getirir. Peki ya bizler? Her daim yerine getirebiliyor muyuz görevlerimizi? Yerine getirebilmek için önce görmek gerekir. Ama aradığın şeyi gözlerinde değil, ancak yüreğinle bulabilirsin. Sevdiklerim, beni sevenler geliyor aklıma. Geride bıraktıklarım. Kendimi değil, onları düşünüyorum. Bu dünyada öylece bırakıp gitmek ağır geliyor. Dünya dedikleri bir gölgeliktir. Sen doğduğunda okunan o ezan, öldüğünde kılınacak namaz içindir. Unutma. İşte dünya hayatı bu kadar kısadır. Vakti gelen muhakkak ebedi sevgiliye kavuşacaktır. Geride bıraktıklarımız yalnızca bize yarenlik edenlerdir. Arı her güle konar. Bir tek Ahmedi güle konmaz. Bunun sırrına eren idamdan da ölümden de korkmaz. Onun için ölüm düğündür. Gerçek sevgiliye kavuşma günüdür. Şebi aruzdur. Allah'ım, sen evladımı, Ahmet'imi bana bağışla. Bilirim suçsuzdur. Lakin sesini çıkartmaz. Sen onu esirge ya Rabbim. Yüreğinin sesi ol. Tez vakitte kurtulmayı ona nasip et. Ben onsuz yapamam.
Tutunamam bu hayata. Ya Rabbim ya Resulallah. İsmail'i bağışladığın gibi benim oğlumu da bağışla. Yazdığın hiçbir şeyi, yaşadıklarımızı, seni sevdiğimi hatırlamıyorum. Peki, şimdi sana bir şey olacak diye neden titriyor içim? Neden bu kahır? Neden kalbim acıyor böyle? Ferhat, Sen burada mıydın Gülşah? fark etmedin mi? Kusura bakma, biraz kafam meşgul. Nedir seni böyle düşündüren? Ahmet'in vaziyetini düşünüyordum Gülşah. Hayırlı sabahlar. Hayırlı, Hayırlı sabahlar. sabahlar. Nereden geliyorsun sen? Yürüdüm biraz. Ha, haber etseydin beraber çıkardık. Oo, hayırlı sabahlar. Hayırlı sabahlar. Sana da abi. Ben kiliseye gittim. Ahmet için dua etmeye. İyi yaptın. Duaya çok ihtiyacı var. Hükmü duydum, çok üzüldüm. Ya o adam katil. Cinayet işlemiş, cezasını çekecek. Ona mı üzülüyorsun hemşire? Ahmet katil falan değil. Ben demiyorum küçük hanım. Abin diyor. Kimin ne dediği umurumda değil. Kadı efendinin umurunda ama. Anla. Kızım hemen velveleyi verip üzme kendini. Akşamdan beri harap oldun. Daha her şey tam manasıyla belli olmuş değil ki. Kadı idam hükmünü vermiş. Daha ne olacak ki? Kadı idam dediyse hemen idam edilecek değil ya. Hele bir sabret. Son söz sadrazamın. Dilruba, üzme artık kendini. Benim yüzümden. Her şey benim yüzümden oldu. Beni bulacak diye bunca şey açıldı başına. Yapma böyle. Ben sebep oldum. Keşke ölseydim de bunlar olmasaydı. Abi. Ha. Sana bir şey söyleyeceğim. Ben dün bıçakçıya gittim. Bıçakçı. Ahmet'e bıçak sattığını söyleyen adam. Anla, senin ne işin var bıçakçıda? Ya başına bir hal gelseydi? Neden kendi başına iş yapıyorsun sen? Ya bırak onu da adam Ahmet'e bıçak satmamış. Satmamış mı? Ya satmamış. Biri gelip adamı korkutmuş. Bıçağı sorarlarsa Ahmet'e sattım diyeceksin demiş. Sen ne diyorsun Anla? Ya gel istersen birlikte gidelim. Yok tamam, sen dur. Ben giderim. Evde kal Anla. Dilruba. Kızım. Nereye gidiyorsun? Nereye gideceksen ben götüreyim. Beraber gidelim. Allah rızası için izin ver Şemsinur Kalfa. Yoksa içimdeki bu ateş beni kül edecek. Gidip dua edeceğim. Oh. Ay. Ay. Ay bu da geçer Ufunet. Bu da geçer. Ay. Ah. Mevla arada böyle imtihan edermiş. Güzel kullarını kırmaktan imtina edermiş. Ay. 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 Sen kırılma Ufunet. Sen kırılma, sabret. Ay. Sabrın sonu selamet. Ay. Ay ama daha fazla dayanamıyorum ben bu sırama.
Ay Allah'ım, ayakkabılarım değil beni dövüyor sanki. Ay bir yolunu buldu ya. Aklınca intikam alıyor densiz. Ama ben sana yapacağımı bilirim. Ben sana yapacağımı bilirim. Bak ya, bak ya. Bir de utanmadan sırıtıyor. Senin hiç durup duran yok mu be adam? Sende hiç vicdan, merhamet yok mu? Bilmez misin bu ayakkabıların yokluğunda ben muzdaribim? Niye talihsizliğimi yüzüme vurup durursun? Sabahtan beri tak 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 kafam şişti. Ha, duyan da konağı yeni başta inşa ediyor sanır. Ha, ne iş görüyorsun sen Ramazan vakti? Ah. Yine ne istersin beyim? Sana her şeyi söyledim ya. Dün bir hanım gelmiş. Bıçağı Ahmet'e satmadığını söylemişsin. Canımı kurtarmak için söyledim. Her kimse geldi hançeri boğazıma dayadı. İnkar etsem canımı da alırdı o gözü dönmüş. Seni dün öldürmedim Anla! ama bugün elimden kurtulamazsın Dur! yalancı herif. Dur! Sen niye geliyorsun? Bak işte beyim. Kendi gözlerinle gördüm. Bu hatun delirmiş. Ya bak doğruyu Anla! söylesene. Anla dur! Dün de böyle üstüme saldırdı. Yalan söyleyip canımı kurtardım. Sahtekarsın sen. Sana gününü göstereceğim. Ya tamam yürü. Bırak! Tamam yürü. Kahya efendi, delirtme beni. Her ne yapıyorsan çıkar önüme koy. İftara kadar da gözüme gözükme. Buyur hanımım. Sabahtan beridir bunun için uğraşıyordum. Hırsızın sefil ettiği ayakkabının ölçüsüne göre yaptım. Aa, üstüme iyilik, sağlık. Ay bu da nereden icap etti? Kaç gündür matem edip durum. İçime dokundu. Hem konağın kayası olarak sizin zararınızı gidermek bana düşer dedim. Kolları sıvadım. İyi olmuş mu? Bu pek sade olmuş sanki. Nalbant bile atın ayağına nal takarken daha çok özenir yani. Kusura bakma hanım. Benim elimden bu kadarı geliyor. Bir dahaki sefere nalbanta gidersin artık. Yok sen ver onları. Ben bir hali yola koyarım. Sen şimdi kıymetini bilmez araya salarsın, kim bilir. Şuncacık babacın kıymetini biliyorsun da gönül almaktan haberin yok. Bu da insan işte, ha bu kadar. Gurbet elde bir hal geldi başıma, ağlama gözlerim Mevla kerimdir. Ağlama gözlerim Mevla kerimdir. Derman ararken derde düş oldum. Derman ararken derde düş oldum. Ağlama gözlerim Mevla kerimdir. Ağlama gözlerim Mevla kerimdir. Derman ararken
derde düş oldum. Ağlama gözlerim, Mevla kerimdir. Ağlama gözlerim, Mevla kerimdir. Kahya efendi. Pek işte söyledin. Gurbete ağır mı geldi yoksa? Yok hanımım. Bu dünya bir gurbet zaten. Gurbete alışığım da herkesi kendim gibi sandığımdan kendi içime dertlendim gari. Anlaşılan bayağı bir dolmuşsun sen. Dök içinde rahatla. Estağfurullah hanımım. Sordun diye söyledim. Yoksa ne haddime? Ay, neyse. Oh, az evvel unuttum söylemeyi. Ayakkabılar. Zahmet etmişsin. Çok da güzel olmuşlar. Ellerine sağlık. Ay, sağ olasın. Ne demek hanımım? Hala, kulaklarım doğru mu duydu? Sen şu fani ömründe birine teşekkür mü ettin? Ne münasebet kızım? Ettin işte, şimdi duydum. Hayır anası kılıklı. Ne münasebet sende? Beni teşekkür etmez biri olarak tasvir edişine sinirlendim. Kahya efendi yani çiçeklere tam dilediğim gibi alaka göstermiş. Ben de sağ ol dedim. Ne var bunda? Bunda ne var? Hatta bir daha diyorum işte. Ellerine sağlık efendim. Sağ olasın. Buna inanmamı bekleme hala. Burayı gül bahçesine çevirsek bile teşekkür etmezsin sen. Kahya efendi söyle bakalım. Ne yaptın da bu nimete mazhar oldun? Çiçekler için hanımım. Başka ne için olacak? Hem siz halanızı pek de iyi tanımamışsınız zannımca. Allah Allah, bak sen. Aman yürü hadi yürü. Yürü de adamı eyleme. Herkesi kendin gibi avare mi belledin? İşi gücü var Kahya efendinin. Hadi sana da kolay gelsin. Sağ olun hanımım. Hadi hala. Eyvah. Güldü gari. Sana evde kal dedim. Ben meseleyi çözmeye çalışırken sen daha fazla karıştırıyorsun. Böyle kimseye faydan olmaz, anlasana. Ya o adam yalancı. Seni kandırır diye geldim. Hem ben yanında olursam yalan söyleyemezdi. Söyledi ama. Hem sen nasıl gelip adamın boğazına hançer dayarsın Anna? Kadıya gitse, şikayet etse başına neler gelir bilir misin? Ya gidemez. Gidemez çünkü doğru söylemiyor. Yalan ortaya çıkacak diye korkar. Anla, eve git. Eve git ve bu meseleye karışma. Bak, bunlar tehlikeli meseleler. Bunca yıl sonra ben seni bulmuşum. Başına bir şey gelmesini istemem. Hele ki benim yüzümden olursa... Eve git Anna. Bu meseleyi halledeceğim. Senin güvende olduğunu bilirsem içim rahat eder. Ne olursun eve git. Hadi canım kardeşim. Karışma bir şeye de. Ağam. Ferhat ağam. Buyur. Hayrol Selam. Sadrazam Ahmet'in hükmü hususundaki kararını açıkladı.
Ömrüme bir ferman eylemiş ki felek. Bugün canın son günüdür. Gümüş tepside gelmiş kadeh. Rengi bir kızıl güldür. Yâri kaybedene tende can ne gerek? Ruhum başka alemde. Bana beden ne gerek? Bu gelen gibi şerbet. Adı ecel şerbeti. İçelim fatihalarla. Gayri feryat ne gerek? İftarımı burada yapmayacağım Bostancıbaşı. Şerbeti alabilirsin. Sadrazam fermanıdır. Emin Usta. Emin Usta. Hadi Emin Usta, hayırlı bir haber ver bize. Nizam-ı alem içinde fesada sahi etmek suçundan ötürü İhsanoğlu Ahmet'in gavr-ı idam ile katlolunması uygun görülmüş olup bu ceza ibret-i alem için öğle namazı vakti kadı makamı önünde vuku bulacaktır. Allah taksiratını affetsin. Kaderde ne varsa o olur. Ne bir eksik, ne bir fazla. Oysa ki bu gece sen gelseydin ben ölmezdim. Ben geldim Ahmet. Buradayım. Ahmet. Beni çağırdın. Gel dedin. Ben de geldim. Sen hiç gelmedin Dilruba. Ahmet. Bak bana. Buradayım. Geldim işte. Bu sen değilsin ki. Yüzünü tanıyorum ama bu yüreği tanımıyorum ben.
Bak. Benim sevgilim burada. Hep burada taşıdığım ve hiç kaybetmediğim sevgilim. Ben onu bilirim. O da beni. Onu yine sol yanıma koyup gidiyorum. Ben seni tanımıyorum. Ama gitmeni de istemiyorum. Şimdi gitme. Senin korkun benim gidişim değil. Senin hesabın vicdanınla. Gitmemi vicdan azabı çekmemek için istemiyorsun. Sen beni sevmiyorsun diye Yürübak. Bu yüreği ben de tanımıyorum ama şimdi senin için çarptığını biliyorum. Gitme. Gitme. Allah'ım. Gitmesin. Sana yalvarıyorum. Ölmesin. Gitmesin Allah'ım. Eğer Ahmet yaşarsa, eğer idam edilmekten kurtulursa, andolsun Ahmet'le evleneceğim. Onu mutlu edeceğim. Yeter ki ölmesin. Ama bunu bilmeyecek. Ölürse onunla evleneceğimi hiç bilmeyecek. Söylemem lazım. Bilmesi lazım. Ölmene izin vermeyeceğim Ahmet. İzin vermeyeceğim. Bak geliyorum işte. Aklıma kör eden düşünceleri attım, sana geliyorum.
Allah'ım, beni bağışla. Tüm benliğimle sana geliyorum. Topraktan yarattığın bedenim, ruhundan üflediğin canımdan ayrılacak az sonra. Kalbin en büyük ölümü senden ve seni anlamaktan gafil yaşamasıdır. Beni gafletten uyandır ya Rabbim. Günahlarımı bağışla. Nasıl olmuş ağam? Eline sağlık. Sağ ol. Amma inatçı çıktın sen anla. Sana eve git demedim mi? Şunlara bak. Gel gel. Şuraya. Dur. Bak bu daha güzel. Kimse görmedi değil mi? Şuradaki adam ormandaki adamlardan biri. Beni ormandan kurtardığı gün 2 tane adam var demiştim ya. İşte bu elimizden kaçan adam. Yanlış hatırlamıyorsun değil mi? Bu adam beni öldürmeye çalıştı ya. Nasıl unuturum? Bak, bu sefer de peşimden gelirsen külahları değişiriz seninle. Burada kal. Ya bu çok Burada tehlikeli. kal. Gitme. Tamam mı? Peki ağam. Bu kim be? Bilmiyorum ağam. Demek bıçakları Kimsin buna sen? satıyorsun ha? Dur. Bırak şunu. Kaçıyor. Tamam bırak kaçsın. Bak yine karşılaştık gördün mü? Kime alıyorsun sen bıçakları? Kendimi alıyorum. Öyleyse Daveri de sen öldürdün. Son bir arzun, dileğin var mı? Söyle. Mümkün bir şeyse yerine getirelim. Bir kağıtla kalem. Yalnızca bu ikisi. Kağıt kalem getirin. Dur hanım nereye? Ahmet, sözlüm içeride. Kendisini görmem lazım. Şu cinayetten gelen adamı der bu. Liman cinayeti. Zinhar yasak. Ne olur, yalvarıyorum. Bir kerecik görmeme müsaade edin. Hayır, ben öldürmedim. Öldürmedim diyor. Hayır, ben öldürmedim. Bu da yalan söylüyor. Ben onun dilini çözmesini bilirim. Bana bak. Daveri sen mi öldürdün? Ben söyleyemem. Söyleyeceksin. Söylersem beni öldürürler. Söylemezsen de ben öldüreceğim seni. Ha? Ne fark edecek? Ya burada öleceksin ya da doğruyu söyleyip himayemiz altına girip azat edileceksin. Sen seç. Beni koruyacak mısınız? Doğruyu söylersen koruyacağız. Çakal. Bıçaklar çakalın. Kaçakçılık işi yapar. Gemilerle mal getirip götürür. Kervanlara da adam gönderir. Bazen mal satmak için, bazen de kervanları soymak için. Artık hazırım.
Gidebiliriz. Yalvarırım. Allah rızası için. Bırakın geçeyim. Biz de müşkül halde bırakma. Vardır Emine Hanım. Hiç vicdan yok mu sizde? Sizin sevdalandığınız, canınız gibi sevdiğiniz biri yok mu hiç? Ne olur bırakın. 2 çift lafım var ona. Duyması lazım. Çok şey istemem. Yüz yüze gelelim yeter. Çakal. O kalfaya güvenmiyorum. Gözün üzerinde olsun. Sen merak etme. Ben dostumu düşmanımı iyi seçerim. Dikkat et de o dostların bir gün senin ayağına dolanmasın. Denesinler bakalım. Mahmut geldi. Tamam. Bak, işte dostlarımdan biri. Hadi gel, sen de tanış. Buradaki mahkum nerede? İnfazı Sadrazam Efendimiz'e tasdik edildi. İdam edilecek. Ahmet! İşte şurası. Şurası mı? Evet şurası. İçeride başka adamlar var mı? Var. Arkadan girişi var mı? Var ağam. Şu taraftan gideceksin. Tamam, tamam. Anla. Sen bu Merak adam- etme. Üstesinden gelirim. İyi. Dikkatli ol. Hadi yürü şuraya. Sermet gel. Mahmut, kardeşim benim. Sermet, bak. Bu adama iyi bak. İstanbul'un en temiz malları ondadır. Diğerlerinden bir farkımız olsun değil mi? Ne getirdin bize bakalım? Büyük soyguncudur. En iyi adamlar ona çalışır. Nasıllar? Her zamanki gibi kusursuzlar. Kime baktın efendi? Çakalı arıyorum. Buradaymış kendisi. Ferhat'ın sesi bu. Onu ben hallederim. Sen yukarı çık hadi. Buraya bak. Kimsin sen be adam? Böyle destursuz mekana girilir mi? Adamın her şeyi anlattı. Kaçak malları İstanbul esnafına nasıl yaydığını, Daver'i nasıl öldürdüğünü.
Ahmet'in üzerine suç nasıl attığını, her şeyi bir bir anlattı. Sen yanlış geldin herhalde. Ha? İtiraf et çakal. Bütün pisliklerin gün yüzüne çıktı. İtiraf et. Tutun şunu. Ya Allah! Çakal! Şu kaçan çakaldı. Koş! Artık kaçamazsın. Sen mi engel olacaksın bana? Hı hı. Her şeyi öğrendik. Ahmet artık senin yüzünden idam edilmeyecek. Ne öğrendiniz küçük hanım? Daveri, Ayvaz'ı hepsini. Onları nasıl öldürdüğünü öğrendik. Peki sen nasıl öleceksin? Bunu öğrendin mi? Ha? Gel. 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 Anla. Yolun sonuna geldin. Birazdan sen de Daver gibi, Ayvaz gibi öbür tarafa geçeceksin. Onlara selamımı söyle, kusura bakmasınlar. Birileri ölecek ki diğerleri yaşasın. Öyle değil mi? Baharatçı İhsan Usta kimdir? Benim. Bende oğlunun emaneti var, onu getirdim. Ustam. Her şeyi bilen güzel ustam benim. Yanına ilk geldiğimde her kokunun bir sırrı vardır demiştin bana. Her baharat gibi her insanın da kokusu vardır. Kokuların sırrını öğrenirsen insanı öğrenmeye de vakıf olursun demiştin. Şu kısacık ömrümde beni sadece bir meslek sahibi yapmakla kalmadın sen. Bana bir aile verdin. Bir yuva. Başımı yaslayacak bir omuz. Baharatları kokusundan tanıdığım gibi insanları da kokusundan tanır oldum zamanla. Kimi kekik kokardı, kimi ıhlamur. Kimi tarçın gibi biraz acı, biraz tatlı kokardı. Kimi de deniz kokardı. Dilruba gibi. Ama sen ne zaman dönsen sokağın başından karanfil kokardı tüm sokak. Ben seni bu kokundan bilirdim. Tanırdım. En kimsesiz vakitlerimde ne zaman başımı omzuna yaslasam kokun teselli olurdu. Bilirdim. O kucakta bana hep yer var. Bilirdim. Yalnız değilim. Şimdi ömrümün şu son gününde sana bunları söylemek istedim. Çünkü biri bana sorsaydı babalar nasıl kokar diye karanfil kokar derdim. Baba kokusu karanfil kokusudur.
Senin kokundur usta. Ömrüme yol gösterdi. Beni büyüttü. Beni evladın yaptığın için mesudum. Bana hakkını helal et. Helal olsun. Bil ki son anımda. Başım yine göğsünün üstünde olacak. Ve senin karanfil kokunu çekeceğim içime son kez. Senin yanımda olduğunu bileceğim. Hiç korkmayacağım baba. Hiç korkmayacağım. Dur! Sermet! Sermet! Dur! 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 Anla. İyiyim abi, iyi merak etme. Şükür yaşıyor. Dilaver. Öldü. Katil öldüğüne göre Ahmet'i kurtarabilirsiniz. Ne duruyorsunuz? Yetişin hadi çabuk! Hadi abi. Dostunu düşmanını iyi seçermiş ha? Ahmet'im. Hayır. Suçsuz. Bırakın onu. Ahmet'im. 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 Bırakın onu. Bırakın onu. Allah aşkına yapmayın. Yapmayın ne olur. Suçsuz o. Oğlumun suçu yok. Suçu yok onun. Yapmaz öyle bir şey. Sana dair hatırladığım tek söz var zihnimde. Senden bana tek yadigar. Beni çağırmıştın. Sen gelseydin ben ölmezdim demiştin. Ben geldim. Ben buradayım. Şu dünyada gördüğüm son şeyin gözlerin olması ne saadet ey sevgili. Ey benim ömrümün güneşi, canımın suyu. Gözlerine bin can feda Dilrubam. Geldin. Söylenmemiş cümleler var daha. Yazılmamış satırlar var. Bir masal yazacaktın. Yeniden. Şimdi o masalı yarım bırakıp gitme. Şimdi ölme.
Cenneti gözlerinde görmüştüm. Aynı gözlerde cehennemi de gördüm. Varsın olsun. Şimdi o gözlerde ölümü görmekteyim. Gözlerinden geleni bağrıma yar diye basar giderim.